Kipai ba nong song snong jong kamau hati constituency kila kerpat ya ke yang bisa jong kejela ni ke Meghalaya High Court ban pelat no yo MLA jong ki uba Julius Kitbor lang dorphang balasa kem ba chaset patok menta lan riu banai kenti halor ke jing keno ba bat bor ya ke kena ke barang khat saus nem kerta ke jing kerpat jong kipai ba ban pelat jamin no yo ba Julius ki dorphang kalong ba unla ban pentulun pa de ki kam ki badang sa teng hapo ke constituency khamtam haki skim ki bedai bat ki kam penroi jong kani kathan Katau jangan simet, ya kata kepat, kabau lale, banyak kepat, hangi ubri barang idan lagi jong kepat. Namar kata, nado sedang kena kepercayaan dan kepat. Adam berkei maka per eden. Balai umina sebar jong per eden. Namar lepat, lalu kang yang kukum ke jong lay. Kumjoro. Iya bagi ni ski ni dah lagi jong kipop, halah lagi jong jing em jingi. Namar kata ke pop, jong ungim lah bentep putih bim usmet. Kadau usmet juga. Kam dek ke pop dan dek kadau, jongi nak lem jong ke moti tu tersi barok boy. Nrei, ke barok, kebangim lah bentep bunyi. Nrei kebangim lah bentep mentah kalong, balik pois jir. Bad namar kata, kawan. Hapreng jongi kong kipai ba mentah galong ngin kepat ia ke sarkar badan buram jingi. Pat ia ke sarkar badan buram jingi ban pelat no. Man ai jimin no yu. Kepat ia ke district judge jingi. Makin sioma ban pelat no. Idat lagi jing. Ngiamu lada maki kin pelat no. Bakin ai jimin no apa jeng kini kiniat sini. Tiba mentah kenang. Banganyi kipat ba. Minyo bensuk, nawar kita ki reunai ki bang dan mo, nilan sibon ki jinge, wat pen saban pensai ki tot ki slang, kino bonsan, ngai, ngimdan, beliau syu bonsan, ngimdan MLA syu, mangi lalong, ki belasai no, hapot yang kini kini benar, ki jingdon kam ki babon ki development. Lasa wana ki SRWP ki jongu, ki skim MLA ki jongu, kiwai kita sakut ado ki neski. Mereka dan kalau dapat penrung saga arja kat nyo kat pra. Mereka arja kat nyo kat nyo mentah gerak sak pending haduk mentah. Warga tani kuang, balakum naru. Ba, tepat ya ke sarkar budun burung ki jingi. Ke sarkar jela ki jingi. Bakin semua ban ajmin nak. Apa jom kini bisni. Kerana kalau kita kerpat, kau bagi kerpat jom.